Umhlobo wenene FM ubuye nembasa yokuba sisikhululo sonyaka kwizikhululo zoluntu. Uphinde wachongwa njengesinye sezikhululo ezithandwa lulutsha eMzantsi Afrika. Untshuku umhlobo wenene FM sibamba ngazibini kubaphulaphuli bethu. Kubasebenzi besitishi sithi tinga ntakantini. Unomhlobo mhlobo.